Batang berita ngalih hari tu. Sarawak ngubah undang-undang ngelaku enggau ngemansang projek CCUS. Shell dipinta besaup enggau Petros nyungkak pemansang industri minyak enggau gas. Nyerungkai pengulih ngaga daun kelapa sawit nyadi biomas. Sama ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua, aku Derina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Perintah Sarawak udah ngubah undang-undang dikena ngelaku enggau ngemansang projek ngurang, nguna enggau nyimpan karbon CCUS ba kandang tasik Sarawak. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kompeni petroleum Sarawak Berhad, Petros, udah dichiri ngatur pengawa ngelaku enggau ngaga palan nyimpan karbon nya. Naka ke diatu ku iya bisi tiga iti projek CCUS nyengkaum siti digaga begulai enggau kompeni minyak enggau gas ari Jepun. We have the legal framework, we have the law and Petros is our resource manager to promote and develop carbon storage sites. Currently, we have 3 CCUS projects, including one which involved the participation of Japanese consortium of oil and gas companies. All parties interested in CCUS project should liaise with Petros as the resource manager. Iya bejaku munyi nya maya pengerami muka Indu Opis Operasyen Shell Malaysia OSSM di Miri hari Tiga. Sama bela datai maya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Bala Sapit Menteri, Chairman Shell Malaysia Siti Hurairah Sulaiman sereta pemesai ke bukai. Dulu ari nya, Datuk Petinggi Abang Zohari minta Shell besaup enggau Petros ba pengawa bekaul minyak enggau gas di Sarawak. Ku iya, Shell bakiah strategik Perintah Sarawak ti udah ngubah pemansang mengeri Miri. And with this background of harmonious relationship between the corporate sector, the government and the citizen, I'm sure the journey of growth in Sarawak is there, especially in our green energy space, be it CCUS or other green technology. I hope to see partnering Shell partnering with Petros on our own Sarawak oil and gas entity in Sarawak's oil and gas landscape. Ba program bukai, Datuk Petinggi Abang Zohari madah ke injin ngarang buah sawit ke digaga Sarawak Plantation Berhad SPB deka mai ubah ke besai ba industri kelapa sawit di negeri tu. Ku iya, inovasyen SPB nya deka nyadi game changer ba industri kelapa sawit. Iya madah tu seriris enggau visyen ubah ke deka iya ba pengawa ngarang buah sawit ngena teknologi injin enti dibanding enggau chara lama. Actually this is a game changer. Apabila saya mengambil alih daripada arwah Tok Nan, saya telah mencadangkan supaya the way we harvest our oil palm must be changed and to use machine technology. And I have requested actually Dato' Ahmad Hamid madahnya dah ada mula penyelidikan. I said why not you proceed? Dan saya juga minta Swinburne buat penyelidikan, research dan juga Saintek untuk membuat research. Ia berjakut menyinya maya pengerami berjadi ke enjin ngarang buah sawit di ladang Subis Jalai Miri Bintulu hari 3 tu tadi. Nambah ke jakut ia, Premier Sarawak Madah, teknologinya belak dekat nyawab mutar penangguh suntuk pengereja pengawak lebih lagi hari menua bukai. And in this industry, The problem they are facing is always labor. Labor is a problem. Then there's a lot of competition for this labor. When the Indonesian side are developing their own industry, they cannot spare their labor with us. Because one, they create employment in their own country, and second, the wages also are comparable to us. Considering those two factors, I think they prefer to work in their own country. Thus, we got problem in shortage of labor. Berebak enggau nya, Premier Sarawak mega mantai ke penemu iya minta SPB ngena daun kelapa sawit ngagak ke nyadi biomas. Ba tuju nya iya ngarap ke SPB ulih ngagak enjin dikena ngambil daun enggau buah sawit sekali. Tadi saya lihat you cut the branch, same time you have to cut the leaf. What are you going to do with the leaf? Maybe you have another machine that can harvest the leaf together. Daunnya diambil dan you ada dua bin, one bin for the fruits, the other bin for the daun. And then you cycle the daun back as a biomass. Bermakna tidak ada rugi. That will make another revenue to SPB. Enjin ngarang buah sawit SPB-nya diberi nama Lipan. Deka ngemuntang ke pengawal ngarang buah sawit ngau jampat lagi, ti ulih ngarang 300 tandan atau ke 3 tan metrik buah sawit siku sehari. Ba penghujung pengerami sarinya, Premier Sarawak dipebasa ngemata pengawal bersilia Sempekat Pemerhati Ati MOU ngau memorandum Sempekat MOA ari Sarawak Plantation Berhad, Sarawak Plantation Agriculture Development Sendirian Berhad, Sarawak Plantation Services Sendirian Berhad, Palmeco, Institute of Malaysian Plantation and Commodities, Sarawak Skills, Kolej Yayasan Melaka Sendirian Berhad ngau Miri Technical College. Bas Pintar Miri hendak bertambang disikap ngau aplikasi Sarawak Smart City ti deka ngemuntang mensia mayuh ngatu pejalai sida. Datuk Petinggi Abang Zuhari madah aplikasinya belak dekat nyungkak ke sistem pengangkut ke mana lagi bak Mengeri Miri. Dan kita telah melaksanakan dasar bas di mana fare-nya RM1 dan dia boleh pergi di mana saja dengan RM1 saja dan sudah tentu mengurangkan beban beban apa nama, kos perkhidmatan jalan kepada orang-orang di Miri, khususnya B40 di mana Yang madah munyinya bak awam media sepengudah berjadi ke The Miri Smart Buses di Terminal Bas Miri hari 3 tu tadi. Datuk Petinggi Abang Zuhari menggamada inisiatifnya serius ngau pemeras Perintah Sarawak dekat ngemanah kagi servis perengka guna mayuh di Miri. Tuk ku ia dekat nyawap Negeri Miri nyungkak dagang temuai hingga ekonomi rakyat di menuanya. Nembiak ke diau ba institusi pengintu pengelantang ti endak ditemu status apai indai sidak lalu diiru rakyat ari Sarawak ulih ngena indikator K bakat pengalas sidak. Menteri Pemasang Induk Demi Amit Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah madah, perkaranya sudah diputus Kabinet kena perkara 14A Constitution Perintah Besar kena 26 September tu tadi. Ha, so ini alhamdulillah ya. So now kanak-kanak yang diangkat oleh pasangan warga negara, I adopt a child who has been abandoned from our institusi kebajikan. I applied for kewarganegaraan for this child. I got it. Dan sekarang apabila kita ni ya, kabinet sudah setuju, kanak-kanak itu juga boleh diberi taraf apa, diberi in K ni. Diberi indikator K tanpa mengira status indikator ibu atau bapa kandung. Ya, ibu atau bapa kandung dan latar belakang kanak-kanak yang tercatat dalam sijil kelahiran. Ia nerang ke perkaranya Maya Awam bergulai ngau Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia YPJM di Kuching hari 3 tu tadi. Iya mega madah pengawa ngerejista nembiak nya mega dilempaika ngagai Opis Pengerejista Bansa, JPN. So that will be very clear for Jabatan Pendaftaran punca kuasa ini. So kita tu dah diberi dengan Jabatan Pendaftaran. That is the follow up so that they have this is the approval by the cabinet. Program pemerindang ke udah ditusun maya Majlis Jambuan Teh berserimbai pengerami ngintu Hari Pengada Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar kena 13 Oktober tu deka mandang ke penyerakup pupuk raban bangsa enggau daya hidup ke bisi di negeri tu. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63, Kawal Negeri Perintah Besar Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah, program ke ditusunnya serius enggau Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi kenyadi kelai penyerakup rakyat di Sarawak. Dan cumanya bagi tahun ini saya nak berkongsi di sini bahawa persembahan-persembahan yang kita adakan berkonsepkan kepelbagaian budaya dan perpaduan di antara kaum di mana ada persembahan semasa jamuan teh suku-suku kaum yang terlibat dan seperti biasa kita menunjukkan bahawa dalam kepelbagaian ini kita bersatu hati, kita showcase budaya-budaya kaum Melayu, Melanau, Iban, Bidayuh, orang Ulu, etnik-etnik yang utama dalam negeri Sarawak. Dan Yang madah menyinya bab program Juh Randau, Kreator Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di bangunan Baitul Makmur di Kuching hari 3. Maya pengeraminya ila Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi dekat bertemu enggau 150 penerima Bala Nembiak Ari Rumah Sri Kenangan, Rumah Nembiak Toh Puan Norkia, Sekolah Tunas Bakti Kuching, Taman Sri Putri enggau Desa Bina Diri. Ia kemegap Menteri Pengatur Majlis Jamuan Teh berserimbai ngau pengerami nyambut Ari Pengada Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Madah, nakak kediatuk pengawat nyikap pengerami nyak mujur di Pejalaika. Sekedap program bukai kebesi diatur mayanya ila, pengerami selamat, khutbah khas, pengerami selamat pengarap bukai, istiadat perbarisan dan rapat raksasa, istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran negeri, pengerami jamuan negeri enggau pengerami jamuan teh. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban, Google lain aku dari Nabanci. Seberang ujung ke berita, aram kita sama like, share, dan follow semua platform media UKAS, ni portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube ke penemu berita pembaru di Sarawak. Dikenang ujung ke Bulletin kali hari tu, kita medak pengerami menjadi Indu Upis baru Shell Malaysia di Miri Times Square hari 3 tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRakyat.